Ole Tuamafa Filimalae. O Yesu Keriso malana e kadesia i le lalolangi. Ia ia i toanga mawhana. I pa ia o le whaiwhongaanga e siu tātou tunu. Pa ia fo i whātala le lei. Pa ia whale atunu. Pa ia whale malo. Ia nunu e tu ia whātini o tau sala. Na tō lewa mai au ni tatala le upenga tatala maa o le tana lei. Li whāsoa au auna o le atua i malmata kua i le nei aso. E ala ua longo le tuli le tātā. Ia ua longo i longo ae pe uku whai le whaiva o manu lele. E le tani tonunga o le tātou pukalame o le tai au mua le nei. Ia o le a lafo le wha aloalo. E le fea ngai a le matapia ma le mānei o iso mātou o le whātau waa. Ia e se langona i le nei tai au. Ia ala ave le wha mua i le teitei fono a le karesia e whakasa. Le sunga le toina. Le sunga i a palemia tau ili reo pena. Ia e whai masui o le nei pukalame. E whaatalofa masau noa, whaafei loai. A wale a matanga o le tātou pokalame. Ia lau sunga le toina. Ia o le whaafengainga tau le langi a le e whakasa e le nuu. Ma le la le whanga o samale ulu. Ia le paia lava lea e la inga whaalangi langi a sa moa la inga sa tuala. Le fio tuala malo le whali se furu sala malo le whali walu. Ai a le tau singa te vanga ma vai whale o mtufu talai. Ma le mamalu i le nofo i a sa le mulianga. O le whale o polu tō fia le atunu. Ia lau sunga le toina, e le tai tonunga, ia le amato tāpua i antu. Sauno ia lau sunga le tai fono, o le fono tele a le kāresia whaapatonga keusiano i Samoa. Le whaimo tātou sui, e anga tonu ai le amatanga o le nei pokalame, ia i le nei awhiawhi. Mana nganga whaawaro. Ngā tau whaatalo whaatu. Ia o Samoa, sila mai le nei por kalame. O i lava o le atonu pele, a o le au mamala foi. Ta ofi o sa mau whaingatā, ta lolo ia. Le a le o iei tala ma se upu o le kāresia. O a le ia ua uma o na isa. E le ono mawhatauli maina i se upu ma se whaamatalanga. A o pa ia e tō mau pēa. Mai lava i vavau e o atu i wha vavau. Mai ona tumu maungu foi. Ia se ia pa ia foi le tinifu ma le whanau. A talofa alo ia tu foi le kāle si au au. So laulau o fontele. Laulau e komiti o tamao le kāle sia. Komiti o le utoina. No fua komiti. Te nane songa i whawhengainga.
whaletua sunga ia wao mo whaletua. A inga tia kono, malo le kalesia whaletua matausi, whanau. Le ngata i le whakasa o le whatalofa foi, le paia o kalesia ke usiano, isi o tātou o tunu. Wala ngaso mātou leo no le neipol kalame fau o le TV e whakasa. O le unga whono o komiti whamisionale a le kalesia, o lo lātou whafoefoeina le e whakasa TV. Ina ia mauni por kalame whalelei a tiri ai por kalame le TV, e le ngata mo le sila whaafonga le atunu. Ia ni por kalame foi e fisotai le lei malitala le lei, ia maa o onga whakeusiano, le a wafuai nei por kalame, o whaingoina o le Tuamafa Filimalae, o Yesu marana i kalesia le larolangi, ato le a malamalava masilafia le winga moni le nei, i ngoa o whaingoai le por kalame, ia wapea whaanga solo le por kalame, o ila ato foi o lo taulamua le nei por kalame ma nei whaatalatala noanga uma, ia o le laulaulama o le fontele, mai se le fonga o le kalesia, whailau tusi au, e fionga le teutupi. Ia o nisi lava o awa wina whaabitoa me tau pisilisili, mai se o onga whaale tusipaia. Ia manisi foi o whai whiau, le a filifili mai lava il komiti, o e walo le soifua il ngaluanga. O le a amata mele ni por kalame le wha moe moe. O se por kalame wha au mai ungi se taimi. A o le aunga lava e tasi, ma le wha moe moe tō pito le nei por kalame. Ia mana malama atili sa moa e maise o le kale sia ke usiana. I le atua o lo tātou tāpua i ai. Le atua o lo whailo mai le tuspaia le tamā le alo ma le nganga pa ia. Le ia mana malama ai tātou e le ngata i ona suafa. I o lona whesota i mai foi le lalolangi malana whanau whātua tua. Ia pei foi o lana e kale sia ke usiano i Samoa nei. Awa mātou manatu o le a whapuapu mwhaangata isa mātou leo. E tālo pei le atua ina ia whamanuia, le pa ia o le atunu, ma malo le ka le sia mai sei lātou. O le atau muli ma mai moina ma sila. I le neipol kalame manuia lau whaafonga, manuia lau sila. Ia aiola le ka le sia, awhitai. Maro whawhitai, maro sau noa i lau sunga le. Lau sunga te whono, manatu foi lau pau sau noanga. Ia, langona i tino matangi lelei, maro foi le whasoa. Ia, tonu e whea ngai lea, me se le whaafonga mai o tupu matamali o si o tātu tunu. Ai me se foi tula toa ma tula ti, ai me se au na lea tupa, ia foi le whaale malo e ele tai tununga i le to e a saina i sa matu tala. Ia, toi foi mai tātu po kalame o le avavai foi, ia pese atu nisi o tātou o foi pese, ai mese le whakasai sa malai olu o lo ngā lue ai le sunga to ina malwhaitua. A foi mai, o na sound, o leo le whailau tusi e a o le ekarisia wau. Le sunga e le whaifi au fo mai, Dr. Taipisia le lua. I sana whaasoa fo e tu sa male tātou po kalame le nea fiafi malangang whaalona. Ole Tuamafa Filimalae. O Yesu Keriso malana e kalesia i le lalolangi.
O le Tuamafa Filimalae. O Yesu Keriso malana e kālesia i le lalolangi. Ia mano ne unsai, ia manato le avanoa le nei. Ia tuatuia le nei avanoa whaau le lausunga le whai lautusi a le fono tele. O le kālesia whaaktonga ke usianu i Samoa e lausunga e le whaiwhau fomai, lausunga doktor, taipisia le lua. Ia e saunoai, ia lo avanoa ne lausunga le lua, o le ngang whaaloan. Ua maea o na saunoa whaatalo whātu le whionga i taitifono. O le kālesia o au, le fitunga i le toi ina, ia palemia tawiri ili reupena. E whai mafufonga o le komiti whamisionare tainane le whaafoina o Paul Kalamifai a le kālesia e ala i le TV. E whaafeiloa i whaataro whaai pa ia o Samoa tainane le nofua kālesia ke usiano uma i Samoa. Ia me se fo yo atunu o mamao, mai se le ia le kālesia e whakasa i Samoa nei ma atunu o mamao. O le mata upu e pei o na whaatulanga ina i aile nei whaamoe moe o whaautarena. O le Tuamafa Filimalae, o Yesu Keriso malana e kālesia i le lalolangi. O se taimi o na whai lea o se whaamatalanga e winga i le Tuamafa Filimalae. Iai tu tāua e le dei o na whaamanino. I le whao ngā ina o le ngangana whaafatusa. E whaamatala ina ai le atua, Yesu Keriso. Ia matulanga uma e tau o na mana malama ina ai. E le lautele o tangata e o fo i le kālesia. Malo whaafetai lausunga e le. Ele fo mai lausunga le fonga le tātu i kālesia. Lausunga le whaile utusi. Natu le ieli nai vaenga ia o le fo i wa. Natu la e whailo le ngatala le lauloto a wali so. Ia o le ngangana whaafatusa. Mana ia le au mai pia o sau finangano. Ia e tusai fo i ma le whaafonga mai o seu tātu tu. Lausunga le whaile utusi lausunga taipisia. Ale ngā whaaloan. O ngangana whaafatusa e le fo. Ngana lava o so saiete o tangata talu o na soifua maola mai. E whaamatala ina aile mawhia ngai. So se so saiete maona atua. Ia po e foi o whapea o na ave i ai la lātou taritonunga. Ma la lātou tāpua inga. I le ngā solonga o awhianga i lo lātou soifua mareola. E whapena fo i lao na tātou mori mawina i le tusipaia. E mawhia ngai o le atua malona nu o Israelu. Ia mawhanga solo mai ai se ia o fo i le liutino tangata o le atua e ala ia Yesu Keriso. Ia o whapea fo i o na maleu matoe tū. Wa fioa e fio ifo le nganga pa ia. Matupu lana e kālesia. O loo atangia ai to tonu. O le maua le tusipa ia mai le whengang tuai, le whengang a fau. Nga ngana whaafatusa. E whaamatala ina ai le mawhia ngai lea. O le nuu o le atua, i lo lātou atua whaavavau. Atua fōi ma le kālesia, ia Yesu Keriso, le alii ma le whaola. Malo whaafetai lausunga le. Whaile utusi mana ia lau whaasoa fo i o lewa. Whaasoa inisi fo i o tusi mai le whianga i fau. Ia, ai mane fo le whaafonga mai o siu tātu tunu. Le afo i sau whaasoa ni ngana whaatusa. Ia, ele tusi o le whianga i tuai. Ia, le matau le tusi lea levitiko le asau finangala. Ono iai fo i whao ngā ina i tonu o le levitiko e tau whaatatau ia Yesu o le taulanga
ia po le sacrifice, ia ma le tūlanga ma po le purity, e whātatau lava i de ade. Ia e fo le whaupunga na i pesia Solomona e pe i whātatau e tāua aide le mana mea o laulupe. Ia e pe e whātatau i le alofa whapele pele. Ia o le alofa lo loto e fusia ai mafutanga. Al Tuamafa Filimalae lava ia e lava ona si da fia pa ia o le atunuu e whātatau i le lupe ua whapea ona tā ia le fui. E se tali tau nunga ma o le adeo fo iai se tala. O se lupe tūlanga i le po atulou, o se lupe whawhine. Pa wale me tā ua o le lupe ua whapea ona ta ia le fui. O lo tai mua e whapea ona muri atu ai le fui. O le lupe lea, ia ua taritonu au ngā tamau ma vai o Samoa ma whaingoa ai o le lupe Filimalae. O le lupe na te whidia le ngā solonga o le fōlaunga po le malanga wha a le fui. Na te fuai na foi le masau ia po o le te ngese foi. O le alai whapea o na whemalanga iai. Na te whidia foi le i tūlangi e whapea o na ngai iai le fōlaunga ia ma le malanga le fui. Pei o i tū tāua ia e whapea o na whaamatala ina ai le Tuamafa Filimalae. A ho foi la ina hifo a ngai se o ngā ele i le wao matua. Ona ua whapea ona iai le whaamoe o le fui. Ia ma hifo ai e sa ili ai o mea e te tau ai. Ia ma whapea na foi ona hifo atoa iai le fui. Ia a ho foi la ina masi. Ia whapea na foi ona masi atoa le fui. Ia ai tai lava e le Tuamafa Filimalae. Ona i leo le tarito nunga e au tilo ai i le ngā ruenga. Ale tala le lei, ai maise o le atua li utinta ngata ia Yesu ke riso ua fio mai. Ma whaapea o na mili tino whaatasi matangata. Ua sa idi ala e whaatino ina ai le whaolatanga ale atua i le lalolangi. Le whaolatanga lea na mala awina i ai le nuu lea na ola anga sala ma le tauai le wha moe o le atua. Ina ia whaola ina nuu uma. Ia ua mafuai o na fio mai. Ina fio mai o le ali ua si ida fia. E le pa ia ma le mamalu o Samoa. Le tala le lei. Ua whapea o na i ulava i le Satauro. Ma liu ma le oti. Ua toe tū manu malo, le whaeronga o le manu malo, ia i o le atua i malo si uma o le lalolangi o i roti, male angsala. Ina ia whapea o na whaola ina le lalolangi angsala. Whaafo wina mo ia, ma whaatu ma wina e whaavavau. Ina ua whapea o toe tū ke riso, ua fio ae a fio ifo le anganga pa ia, le amatanga o le karesia. Ina ua whapea o atu i nā tau na poloa ina e lea di i o. I nā tau na muli, mai loa le winga o le whaamue mua ua fio mai ai lea di. E uina fo i na iwa ne lava o masalo salo, ma tumu le whememe ai. Ina ua whaatupu le ola fau, ma le whaamue mua fau. Ina ua toe tū lea di na whaima malo si anga, ua le matawhia. Ua awina atu ai e lea lee whaino uma so. Tā lai atu mea uma na whaalongo ma awa o ina ai. Ma pāpati so atu le suafa o le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Ia ma whapea ona whaia mea uma ma le whātua ma le taitonu. O loo a wai ma loto lo toi ai. Le alito e tū. E ala i le mana o le anganga pa ia. O le wheau lea whaamisionare le karesia. Le karesia ua maana a wina i lea rii. Ina ia o atu. I le lalolangi. E whai le wheau ma le ngā ruenga ua mafua ai o na maana a wina. O lea.
ia o le feʻau o le tala lelei. Ia fa'aso'oina tuli manu'uma, ia fa'aolaina i le fa'aolataga a le atua. Ia le talitonuga masani ia mioga a lupe, e le manatu fa'apea fesuisuia'i lava ia le lupe ta'imua, a o fa'agasolo se malaga se fuifui. Ae leo le itu lea e fa'atāuaina i le polokalame. Aua o mea na e fa'amatalatala ina ai le natura o le ekalesia o lo'o fa'apea ona iai le fa'amoemoe. E tauamo fa'atasi e fesuisuia'i le gasolonga o le fe'au ma le galuega. E umatu lea tupulaga ma lea tupulaga e tuma upea le fe'au o le talalelei. Ae fa'apena fo'i le fa'amoemoe lea. O le tuamafa Filimalae ua fa'apea ona fa'atinoina ai le fe'au fa'aola ta'imua le atua e ala ia Iesu Keriso. Ai whaawau e le kalesia i le mana o le anganga. Na ma whapea o na whaao i na ai turi manu uma o le lalolanga. Ngā solo le whaamoemoe i le vaenga a mata po le vaenga leo le aso mai e whaatala noi na i le winga o le kalesia. I na ia whaamatalatala i nā tini ai le winga o le urutala o le Neipol Kalame. O le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso malana e kalesia i le lalolanga. Ia malo whaafitai. Nā tō leo wa whaewina le sāu noanga mātangofie a le sunga le whailautusi a le whakasa ia le sunga le whomai a taipisia le lua. Malo whaafitai o upu ai masani ei le antunu. E nā ua usu le tu iatua e le ia sina i ngoa lasi. Ia na maua leo whaatau sala o le ifitele malo longo. E whala tai tonunga le au mai moa nei asu se ua longo ale le fuama le pao wa mai ana i tata le lali mai lili le fofoa ia me se foli tau whamitala ina o nisi vaenga e le tai tonunga la whaisin tātou malo longa on toi taliu mai lo lea o na whailo lo lea o le tātou mata upu ia mo le vai asu fo manai vai aso lo le nei ia malanga whaalo. O le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso malana e kalesia i le lalolangi.
Ia mana tole wa suni tau le tini le to fasa fa o faiva. Ai mai se foi le fa so le tala le nei fiafi. Ia o na le tua le sunga le te fono le lau le fon tele. Le sunga le to ina ia pandemia tau li le pena. Fono fa pi fon sa no anga le sunga le fele tusi o le lau le fon tele le sunga le fai fo mai. Ia Dr. Taipisia le dua. Ele te tunga i wa lewa manino a tili le moi le soa ma le soa ia tatu ta mai o tatu po kalambe le vai sofo o le fata tala no ina le o le matau o le ekalisia le la psilingi ai fina ngalo le tatu tunu ia ele amata mai lava i monga tele se o i monga iti i le malo o na le atua o le tala le lei o tupu langa televo o le la psilingi so la tu fina ngalo o le ale ekalisia ia muli ai nisi vai aso so ai ia ona faasoa vo i lea o nisi fo o ina to le committee o fili a wal nem tau o le kalisia ia moli atu ia nga fa tele pa io se tatu tunu ia message sila mai mo mai ai foi se tala wa la vale le fiafi ia lo fa ma do watu o to ali tau tai ai le atu de li o lo fa o tele ia fa nga ma lo longa tal so fu vai as fo faço il foi. Ole Tuamafa Filimalae. O Yesu Keriso malana ekalesia i le lalolagi. O se pokalame e te whaafonga iai, i le whaasoa taitai o ekalesia, le malo, whapea le atunu. Ma whaasoa mai ai foi, mai lātou, o lo iai le tō whamanino, i susuenga i a fionga pa ia le tua. O le tū wha kiusiano, o le tū lea tali ai i sawanga esi. O le Tuamafa Filimalae, o lo whatatau iai le nei pō kalame, o lo tātou ali whaola lava lea. I le tele o whaafita auli ua tutupu i o tātou teipu. O le ngā renga whaafai whiau lava ia. E le tasi se tu e au na sila ia. O le fotua i mai o le AI, o le Artificial Intelligence pe ona whaingoina. O te le se a whianga ua iei o ngā renga. E tele i tu o le anga lungu na whao ngā e misionari taungu mai o tala le lei. Mai o a temi lei o lo whao ngā na pēa e le kalesia. O le lupe a le atua na whaanene le lalolagi. E whai mataitai i le fui o le au keisiana. Ma o le tātou whaasino manga foi na. Pea o ina tutupu mea whai ngata i le soifua maleola. Ia tātou tuli mataia pea. O whea o ifo ai le Tuamafa Filimalae. Tātou te ifo whaatasi ai. Se ifo whangaina lo tātou matelaina. Whaleanganga.